Bella ragazzi come sempre è Zamk che vi parla, oggi sono tornato con un nuovo episodio del Road to Commander su Modern Warfare Come sempre vi invito a lasciare un bel like, se riuscissimo ad arrivare a 10.000 sarebbe veramente favoloso Siamo a livello 16 e se tutto va bene oggi arriveremo al 17 Lo spero in realtà perché bisogna che ci velocizziamo un pochettino Guarda come è steso lui, voleva aspettare che qualcosa succedesse Infatti, qua su mi sa che è full of people, ma proprio full Ultima speranza dei noob, dietro non sembra da qui simbola Ok, va via e con questo siamo già un po' più tranquillini Si stanno sparando perciò è il tempo di girargli dietro Mamma mia se non morivi, vedo nessuno, percazzo non vedo nessuno Scappare invece, scappare come se non ci fossero domani Ok, dove lo tiro? Non ho la mappa, lo tiro sopra Madonna questo, come ha fatto a non vedermi non lo so E c'è un altro dietro mi sa C'è decisamente un altro dietro Ok, non c'è più A me ne manca una all'elicottero, 6-0 esatto Ho i colpi per l'MV5 e questo mi piace Però qui adesso la rischio veramente grossa Ok, l'elicottero, perfetto Ora ne arriva un altro Bene, bene, facciamo scorpacciata di targhette Una, due Dagli regà che l'elicotterino muoce da una mano Spero ci darà il tempo di scovare Questi figli di troia merda sono morto Vabbè, ci sta Scissione elicottero Eh, devi morire però adesso L'elicottero mi serve una mano E tu mi aiuterai, caro Eh, vabbè, non mi hai aiutato affancazzo Meriti di essere distrutto adesso Guarda quante scazzano Per me l'hanno depotenziato, regà, l'elicottero Ehi Scappare Fammi passare, figlio di troia Mamma mia, se riesco a infilarmi da qui Che casino che faccio Oh, tra chi c'ha il jug Tra chi, madonna, è un Nubbo Muori, bene Attenti adesso Qui rischio una morte e un botto Se riuscissi a prendere due elicotteri nella stessa partita Sarebbe figo, ma non ce la farò mai Nooo, qua ho giocato male Non ti è servito tanto, vero? Come non servirà Beh, a voi forse le sta a servire Eh, vabbè, lui vola Vola anche se non è Infinite Warfare Muori Dammi la tua tana E dove vai? Vabbè ragazzi, ragazzi Ma è possibile che il jug sia così rompi coglioni? Ma come stai? Com' va? Dai, vieni giù Cioè, ma non ci credo io Vieni qua Bene Nooo, se ti tiravo giù figlio di troia Siamo 40-40 comunque Non per dire ragazzi Però Vieni qua Come te Sarebbe un po' difficult Visto che Madonna, quest'ultima speranza Ti giuro Da dietro Come sempre Ah, eccoli questi Che stanno sempre qua dietro Vi divertivate E vittoria signori 65-60 23-13 Niente di che Ma comunque Ecco il primo che se ne va a farsi fottere E che ridiamo perché Madonna santa la gente Ragazzi miei Quasi quasi ti vengo a prendere là sopra Per quanto sei figlio di puttana Era sempre lui Con quel cazzo di juggernaut È la mia nemesi per sta partita Dicià E appena iniziano Vaffanculo Se eri te So contento Muori Io prenderei anche lì Ma raga Da solo Che devo fare Sempre da solo So Nessuno mi aiuta Questo era un tiro impossibile Ok Lì non c'è più nessuno Guarda quella testa di cazzo Che pensava che nessuno l'avesse visto Invece Eh dai Con sto jugmo eh Anche che è cagato abbastanza il pene Eh dai Porca droga Stapartita sta succedendo davvero qualcosa di strano eh Per cosa lo assist Il jug non va giù Beh che il jug non va giù Non è una novità Purtroppo il mondo è pieno di figli di merda Che porco dio È più di qualcuno Ma non vanno Tua madre Prende B Dai Oh non è possibile Ho sparato prima io Raga Ho sparato Prima io Dai Poi devo sbloccare La COG Per sto fucile Però Non è possibile Che asco Lo scoperto così Vengo ucciso subito Vaffanculo Peccato che le grena Tu sei Dezio zampi Madonna Quello dietro Quello dietro Sniper 3 yard Noob 1 vs 1 Tua madre Forse tua madre ci vuole giocare Dove sei? Jug Ancora lui eh Ok Maglione Continuiamo così Sono tutti laggiù Certo Se fosse così semplice Steccarne uno Va bene Dai Attraverso le lamiere Del Cristo Di Dio No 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 Mi sono rotto i coglioni Vado di M4 Tanto devo sbloccare Della roba Anzi Mo defotto Il G Oh Il G36 Lo adoro Donna Non vedo l'ora di sbloccarlo Peccato sia una delle ultime Che si sblocca Dai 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 Piamose subito B Voglio senti i cazzi La manina Ale Oh Questa è una squadra Che lavora bene Madonna Madonna Santa Se stanno sempre lì Mamma Mamma Madonna C'è Mi sono fatto tutta la strada Per salire lì sopra E lui Ha deciso di morire Madonna Bestia Io prendo L'MP5 Regà Magari sta scelta Mi costerà caro Ma così Non mi trovo davvero Adesso Se ci stanno a piacere tutte le bandiere Mortacci Loro C'è questo ha preso cita su Mamma mia ragazzi Sta partita sta degenerando Comunque Bello è che Non riesco Non riesco A tirare giù Quelli col giag Regà Ma che c'hanno C'è C'è Non è Possibile Guarda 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 Dio Guarda Dio Quanto È stronzo La faremo A tiranne giù No No Mamma mia Vai giù Vai giù Ma non è Regà Non posso urlar di più Perché sono le due Ma Vi giuro che vorrei Prendere il joystick E sbatterlo Contro La superficie più dura Che c'ho A portata di mano Porco Dove stai Oh madonna Oh madonna Di dio Lui spara Col Ragazzi Ragazzi Non vanno Giù Madonna Madonna Che figli Figli di troia Guarda Tocca andare con la pistola Con la pistola Regà No Mi ha visto Mi ha visto Io devo ricaricare Resisti Che l'ho Ria Ma Dai Dai Ma è vero Eh lo vedo Che siamo vicini alla vittoria Peccato che io sto a fare Un punteggio di merda Che è uno schiavo Di a pare E sono in negativo Madonna Mo vado lì Faccio Uno Mo li pio tutti Due Se non crepavi pure stavolta Guarda No vabbè Questo è Non può andare giù Almeno siamo tornati in parità Oh Alleluia Andato giù uno Prima che andassi giù Io figo Ma proprio tutti Eh Mo fanno il giretto E io vengo fottuto Come sempre Comunque abbiamo una bandiera sola Non per dire Magari dovremmo Riconquistarne una Così giusto Per fare puntarelli Vieni qua Quello è È stato catapultato via Da Se sta ancora qua dentro Mamma mia Che nudo Sta per arrivare Un botto di gente da qui Poi c'è sempre lo stesso Che Madonna Per buttarlo giù Ragazzi Mo a fine partita Più l'elicottero Sta a vedere Tanto Il karma è sempre così Siccome Cristo È una brava persona Che ci vuole tutti bene E ti promette Robe come la felicità eterna Il Cristo risorto Invece è tutta una cazzata Guarda che adesso Arriva l'elicottero E finisce la partita Guarda Look at this Non arriva l'elicottero Non arriva l'elicottero Ce lo andiamo a prendere Allora E io lo prendo Così Non ce l'ho Finita Vabbè Comunque signori Anche questo episodio Del rotto commander Finisce qui Io spero Come sempre Che vi sia piaciuto In caso di lasciare un bel impiace Un commento E se non l'avete ancora fatto Di iscrivervi al mio canale Noi siamo con un prossimo video Bella ragazzi Ciao da Zampetti Bella